الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Se ankor enn fwa nou leson ki pe kontigne, me tou sinpleman, size la diferan, e pe inport nou sanz size la, pli inportan ladan, se nou gagn konpreansion dan din. Konpreansion dan din, enn. Dezieman, parey kouma parmi bann sahaba, ti ena plizier bann sahaba ti pe demann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam bann kiksoz ki zot kapav aprann, zot pratike pou zot gagn jannat. An term ki ibadat kapav fer, ki wazifa kapav lir, ki ayat Koran, ki dua kapav lir. Me enn parmi bann sahabi, li vini, li dir, "Ya Rasoulallah, dir mwa tou seki napa bon." Alor, bann sahaba, zot etone, zot dir, "Be nou, nou pe demann seki bon pou al fer amal lor la, twa to pe demann seki napa bon." Alor sahabi la, so repons, li dir, "Mo pe demann seki napa bon, parski osi lontan ki mo napa kone ki bon, ki pa bon, be petet par lignorans mo al fer kiksoz ki napa bon. Me kan mo'nn kone sa pa bon, alor mo pou kapav evit li." Alor nou lintansion se pou kone ki bon pou nou kapav swiv e ki napa bon pou nou kapav evite. E la, nou ti fer nou program, nou leson, ladernie fwa, pou explik kouma sertin bann dimoun ignoran, jahil, kouma zot ete, zot krwar zot finn fini konn Koran, zot fini konn hadis, kan zot finn lir de trwa liv an ourdou, de trwa liv an angle, an franse, oubien ena ki rant lor internet, li download de trwa bann fey papie, alor li panse li'nn fini vinn alim, aster li koumans takse bann dimoun, sannla sunna jamaat, sannla pa sunna jamaat, sannla mounafik sa, sannla vre asik sa, sannla ahle dil sa, sannla ahle mohabbat sa. Alor, zot panse zot fini ariv sa nivo la. E finalman, se sa lignorans la ki'nn amenn Ahlus Sunna wal Jamaa dan sa sitiasion kot li ete la. Kan nou'nn fer sa explikasion la, nou, nou pa'nn amenn prev pou prouv seki nou, nou pe dir, pli boukou nou'nn amenn prev depi dan liv ki sa dimoun la limem li'nn site. E pli presizeman, sete enn nome Kader Doubouri, ki limem li'nn apel li sofer bis, alor nou'nn dir sofer bis. E ena sertin, li dir ou koumsa, nou pe insilte dimoun so travay, nou pe souzestim dimoun so travay. Me non, zame. Kouma nou kapav pran sa kom enn insilt pou travay la, kan dan listwar, dan biografi bann oulama, plizier bann oulama inn koni par enn nom, par enn term, par enn tit ki reflekte travay ki zot ti pe fer? Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, parmi so bann profeser, finn ena plizier so bann profeser ki'nn ena bann nom ki pe explik travay ki zot ti pe fer. E koumsa, ena bann oulama ki'nn koni par landrwa ki zot ti pe reste. Par exanp, si enn alim sorti dan enn pei kouma Lezip, alor ou pou trouv parfwa ekrir Misri. Enn alim oubien enn dimoun dan Madina Munawwara, alor avek so nom ena Madani. Par exanp, nou dir Hasan Basri radiyallahu ta'ala anhu. Alor koumsa, ena plizier bann oulama, avek zot nom, inn met enn term ki montre nou dan ki landrwa li ti ete, e parmi la, latet ladan, nou kapav dir Imam Bukhari, rahmatullahi alayh. Imam Bukhari, anverite, so nom ki so fami inn donn li, pa ti ena Bukhari, me inn kone par Bukhari parski li ti dan sa enn landrwa ki ti apel Bukhara. E koumsa, avek bann oulama, finn ena bann nom finn atase. Ena bann tit inn done pou montre zot nivo ilm ki zot inn arive. Nou trouv, par exanp, Imam Ghazali, rahmatullahi alayh, ena sertin bann oulama inn apel li Hujjatul Islam. Ena sertin bann oulama inn koni par Shamsul Ulama. Ena inn koni par Shaykhul Islam. Alor, se bann nom ki donn a bann oulama. Alor, si enn dimoun, bon, pou dir, be, intel, bann la pou dir, be, kisannla sa intel la, parski ena boukou dimoun ena sa nom la. Alor, nou dir, be, intel, marsan pistas. Intel, sofer bis. Intel, marsan dalpouri. Alor, eski nou pe insilte dimoun la? Zame li ti enn insilt. Sa exprime ki kantite malpropte ena dan servo sa bann dimoun la. Tou seki ou dir pa bon. Me par kont, seki zot, zot dir, mem zot dir bann betiz, pou bann la, koumadir, li konsidere ayat Koran sa, grave, koumadir, ayat Koran sa. Mem zot dir tou bann betiz ki ena. Alor, misie sofer bis, li, swadizan, li pe refit Sheikh Khalid, li pe refit Kali Mansour. E lor la, li challenge. Li dir, Kali Mansour bizin vinn defann sa, si li kapav. Kali Mansour bizin vinn defann sa, si li kapav. Alor, mo devwar, sete pou defann. E si pa ti defann osi, sertin dir, non, ankor to pe al kas latet ek sa. Mo osi, mo trouve vre, mo pe perdi mo letan avek bann jahil. Me sa ti pou donn jahil lokazion ki nou'nn dir sa, Kali Mansour inn res trankil, pa'nn kapav reponn. Kali Mansour inn res trankil, pa'nn kapav reponn. Alor, zot pran li koumsa. Alor, ena enn zwe Iblis ki deroule. Enn kote, zot pe dir, e pa kas latet, les zot sa, sa bann la, sa, zot koumsa, sa, les zot. Zot dir ou les zot, e par isi, zot kraz latet twa. Kraz latet twa. Zis pou fer piblik la kone, fer piblik la trouve, donn linpresion ki argiman ki nou'nn amene la, la, li irefitab. Avek sa maksad la, mo'nn donn enn repons. Repons la, ti ena boukou, fransman dir, boukou. Mo ti prepar enn paz, pliye koumsa, par isi, par isi, par isi. Ay. Me zis enn sel paz mo'nn pran ladan, mo'nn reponn. Ki mo'nn reponn? Zis mo'nn montre sa liv ki to pe servi kom referans la, sa liv la mem ena repons pou sa obzeksion ki to pe fer la. E nou ti koumanse par fer enn istorik, ki vwala, nou ti koz, nou ti koumanse apartir kalandriye, enn ti moman nou dir Imam Zainul Abidin, enn ti moman nou dir kestion sodomi andeor roza, enn ti moman nou dir la mawjouda illallah, enn ti moman nou dir Rasoulillah inn trouv Allah, Rasoulillah pa'nn trouv Allah, enn ti moman nou lev kestion Nour, enn ti moman nou lev kestion sahabi, enn ti moman nou dir pe insilte bann oulama, ale mem, ale mem koumsa. Ou, zot dir sa, ou reponn, zot dir sa, ou reponn, ou ale mem, ou ale mem. Me pou bann la, tou seki ou reponn, sirtou pou misie Yasin Bartan, tou seki ou reponn, li, li dir ou koumsa bankal. Ziska mem ou sit ayat Koran devan li, move jahil la, li dir ou bankal. Me si enn dimoun pe dir ayat Koran bankal, mo demann mwa sa dimoun la, eski li ena iman lamem la, la, la? Mohabat Rasoulillah, sa li tro lwin sa. Eski iman lamem la, sa dimoun ki pe dir ayat Koran bankal? Alor les mo dir a zot ki la, e anmemtan sa piblik Ahlus Sunnah wal Jamaah la. Si vreman zot asik Rasoul, get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki linn dir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn zour li dir, "Innaha takunu fitna." San dout, pou ena bann fitna. Li le dir, apre mwa, pou ena boukou fitna. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "Ya Rasoulallah, kan pou ena sa bann fitna la, alor kouma nou pou sorti depi ladan? Kouma pou sorti depi ladan? Ki mwayin, ki sime ena pou sorti depi ladan?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so repons, li ti dir, "Kitabullah." Pou sorti depi dan sa bann fitna la, nou pou bizin trap Koran, nou pou bizin res avek Koran. E Nabi Karim inn explike ki dan sa Koran la, ena bann informasion konsernan bann pep ki ti ena avan nou. Dan sa mem Koran, ena bann informasion konsernan bann kiksoz ki pou arive apre. E dan sa mem Koran, ena bann verdik, ena bann solision, ena bann lalwa konsernan bann problem ki nou pe fer fas aktielman. Setadir pou tou le trwa lepok, Koran ena solision, ena repons, ena explikasion. Pou seki inn pase osi, nou pe aprann atraver Koran. Pou seki pou vini apre osi, nou pe aprann atraver Koran. E seki pe arive otour de nou aster la, nou pe aprann atraver Koran. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa Koran la, se fasl, setadir so bann explikasion, li enn explikasion zis e exak. Pena, kouma dir, anbigite ladan. Inn explike seki Koran inn dir, li sir, li exak. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysa bil hazl." Sa Koran la, li pa, kouma dir, enn zafer, so bann informasion apepre, li pe dir koumsa. Non, seki li pe dir, li pe dir li dan sir. Allah so Rasoul dan hadis la, li dir, selwi ki al rod hidayat, selwi ki rod gidans andeor sa Koran la, adallahu Allah. Nabi Karim dir, Allah pou les li al egare. Alor reflesi enn tigit, sa dimoun ki ou pe sit ayat Koran, ou sit hadis, ou sit ayat Koran, ou sit hadis, ou sit explikasion bann mufassir, explikasion bann ulama, bann muhaddis, li pe dir ou bankal, sa dimoun la, li pe pretann li pe sov Ahlus Sunnah wal Jamaah. A ki pwin dimoun la, Iblis inn akapar li? A ki pwin Iblis inn akapar li? Alor mo dir, sa piblik la, reflesi, sa dimoun la, li pe amenn rol Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba ki ete, se limem alatet pou kree tou sa bann problem ki'nn koumanse dan zamana Hazrat Osman radiyallahu anhu, dan zamana Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, lager Karbala, tousala, deryer tousala ena lame Abdullah ibn Saba. Ki rol li ti amene la li? Li vinn avek partizan Hazrat Ali, li kritik bann lot kote. Letan li al lot kote, li kritik sa bann la. Letan li vinn avek sannla la, li dir koumsa. Letan li vinn avek sannla, li dir enn lot zafer. Zot inn amenn sa rol la, mem rol ki Yasin Bartan inn fer. Mem rol. Li al avek Maulana Jilani, li koz enn langaz. Normalman, enn alim din, ou ale, ou al dir li koumsa, ena enn dimoun pe dir sink fwa namaz pa obligatwar. Me definitivman, dimoun la, li pe tann ou dir sa, li pou donn ou enn repons konsernan sa dimoun ki pe dir sink fwa namaz pa obligatwar, li pou donn ou enn repons dapre sa. Me eski li vre, ena dimoun, sa dimoun ki ou pe akize la, li dir sink fwa namaz pa obligatwar? Alim la, li pa responsab sa, li. Ou, ou'nn dir li, ou kestion sete ki ou dir konsernan enn dimoun ki pe dir sink fwa namaz pa obligatwar, alim la, li pou dir si li pa pe aksepte sink fwa namaz faraz par zour, alor sa dimoun la sorti andeor Islam. Ou sorti, ou vini, ou pran sa, ou aplik lor enn dimoun, li pa pe dir namaz pa obligatwar, me selman pares dan li, neglizans dan li, li pa pe fer namaz. Ou dir fini, to'nn fini vinn kafir, la, la, mo ena fatwa, Maulana entel, Maulana entel, inn dir, si enn dimoun pa pe dakor avek sink fwa namaz, li pa pe fer sink fwa namaz, be li sorti andeor Islam. Ki ou'nn fer, ou'nn amenn rol Iblis. Ou'nn amenn mem rol avek ki Abdullah ibn Saba inn amene. Ou ti dimann kestion konsernan enn dimoun ki pa pe dakor sink fwa namaz obligatwar. E ou pran sa, ou aplik sa lor enn dimoun ki pa, li pe aksepte namaz obligatwar, me neglizans, li pa pe fer namaz la. Toulede so lalwa napa parey sa. Alor, Yasin Bartan inn amenn sa rol la. E kan mo pe dir sa, mo pe dir avek prev. Mo pe dir avek prev, avek argiman. Alor, sa bann la, Hazrat Ali radiyallahu anhu, so kestion ki li'nn poze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki al rod hidayat andeor sa Koran la, adallahullah, Allah pou les li al dan legarman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki kit sa Koran la, selwi ki detase avek sa Koran la, Nabi Karim inn servi enn term, qasamahullah, enn fason pou exprim azab Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer konpran ki Allah pou detrir li. E kan nou dir Allah pou detrir li, li pa ve dir dimoun la napa exist. Dimoun la, li kapav exist. Fer kouma dir enn pei, li napa le dakor respekte lansegnman Koran. Pei la ankor exist. So politik ankor la, so bann lider ankor la, me selman letan ou get pei la ki'nn vini. Lexanp, get bann pei arab. Lexanp, get enn tigit Pakistan. Lexanp, get enn tigit Afghanistan. Get enn tigit Bangladesh. Ki'nn ariv sa bann pei la? Malgre ki dimoun la, li ankor krwar dan Islam, me kan nou napa pran lansegnman Koran a ker, alor, get seki inn arive. Dan sa bann pei la, pa ena trankilite. Alor, Allah so Rasoul dir, selwi ki kit sa lansegnman Koran, lalwa Koran, verdik Koran, alor sa dimoun la, Allah Rabbul Alamin pou detrir li sa. Alor, baze lor la, nou dir tou nou bann problem, li bizin rezoud atraver Koran. Alor, nou esey explik, oubien nou dir, nou esey konpran problem la a la limier de Koran e Hadis. Kouma bann oulama, muhaddis, mufassir, bann faqih inn explike. E si seki ena dan liv, kouma bann oulama inn explike kler la, alor, nou pena okenn obzeksion pou pran li, kifer nou bizin obzekte la, nou? Me pa sa ki'nn arive, zot inn koz manti enn lor lot. Mo redir, zot inn koz manti enn lor lot, a tel pwin. Zordi, enn molvi dan Jumma, li dir, ti ena enn dimoun lontan, li ti pe pran kamion liv pou prouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn trouv Allah. Sa enn dimoun la, zordi, li pe amenn kamion liv pou dir Rasoulullah pa'nn trouv Allah. Mo demann sa molvi la, si vreman to ena enn tigit respe pou sa mousalla, pou sa mimbar kot to pe diboute la, mo pe challenge twa, amenn mwa enn sel prev, nek montre kot Kali Mansour inn dir Rasoulullah pa finn trouv Allah. Mo pe challenge twa, molvi. Kot to'nn diboute la, la, si to ena enn tigit respe pou sa, alor vini, vinn prouv mwa kot Kali Mansour inn dir Rasoulullah pa finn trouv Allah. E petet seki argiman ki to napa ena, argiman la mo ena pou prouve ki Rasoulullah inn trouve. Seki to napa aprann mem pandan komie bann ane to'nn fer dan Lind, sipa dan Pakistan. Mo pe dir twa sa, pe inport kisannla li ete. Pa ena enn tigit laont, besaram, koz manti devan mimbar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E lor la ou dir mwa ou defanser Ala Hazrat la ou. Ase vinn fer boufon. Ase vinn fer boufon. Koz manti. Alor nou'nn explike ki sofer Abis inn amenn bann argiman pou atak Kali Mansour, pou atak Sheikh Khalid. Nou'nn pran liv la mem, nou'nn montre ladan ki seki to pe lir la, ena boukou kiksoz to napa konpran mem kouma bizin. Liv la an ourdou, ourdou la mem to pa pe kapav lir. To'nn lir enn paz, ti bizin kontigne pli devan, to ti pou gagn repons, to'nn aret li lor lamwatie la mem la, e li gagn toupe pou dir nou, nou pe koupe transe, nou pe manipile, nou pe par isi, nou pe falsifie, nou pe fer sa, nou pe fer sa. Alor mo dir, sofer Abis enn manter, e mo dir sofer Abis, fer tawba, sinon, ziska to mor, to napa pou benefisie avek ilm. Mo pe dir sa bien, Kali Mansour pe dir sa la, la, la. Fer tawba, sinon to napa pou konpran ki apel nour ilm. Allah pou anlev sa. Mem si to asiz 10 bann ane devan pli gran mufti ki kapav ena dan dunia, to ilm napa pou benefik, parski to'nn koz manti lor nom ilm. To napa ena respe pou el. Alor, nou'nn explik li, boukou parmi zot inn swiv, avek prev, avek argiman. Seki li dir, nou'nn pran sa liv la, nou'nn met la. E nou'nn atir latansion komansman mem, ki seki zot pe fer la, ke se swa sofer bis oubien Yasin Bartan, toulede napa plase, zot napa mie plase pou koz sa bann kestion la. Sa se enn kestion bann oulama ki vreman alim, bann la ti kapav rezoud problem la. Me jahil inn pran sa problem la, swadizan li pe al defann Sunna Jama. E kouma Ala Hazrat inn dir, jahil, kan li pou sorti pou fer travay din, olie fer dibien, li pou fer plis ditor. E samem inn arive. Samem inn arive. Alor, nou'nn explike parmi bann liv ki sofer bis ti site, mo ena li avek mwa, Tibyanul Quran. Tibyanul Quran, li ti pran 11em volim, mo ti fer konpran ki dan 11 ena enn avan, alor nou ti pran premie volim. Alor dan premie volim la, vwala referans enn deryer lot ki Allama Ghulam Rasoul Saidi inn done, li'nn sit Ala Hazrat ladan, li'nn dir kisannla ki bizin fer kozri, waz, kisannla ki bizin fer travay din, ki kapav fer travay din, fer waz, explik Koran ek Hadis. Alor, mo redir, Yasin Bartan, avek so lekip, avek so sofer bis, reflesi enn tigit lor sa parol ki Ala Hazrat inn dir la. Li koumanse, Allama Ghulam Rasoul Saidi, li'nn sit Ala Hazrat so parol. Bann la ti poz li enn kestion, enn dimoun ki lir enn de liv an Ourdou par isi, par la, la petet Yasin Bartan pou vinn dir, non, be Ala Hazrat inn dir liv Ourdou, li pa'nn dir liv Angle. Alor, li, li pe lir liv Angle, lakoz sa, li, li gagn drwa. Ala Hazrat pe dir liv Ourdou. Alor, Ala Hazrat, kan li pe dir liv Ourdou, mo frer, Ourdou la, li pli pros avek Arab. Si Ourdou la, Ala Hazrat pa pe dakor, be Angle la pli douk ankor. E les mo dir ou, Ala Hazrat, sitan li ti sever, a enn lepok, li ti pe donn fatwa, li dir ou koumsa, lalang Angle la mem, li dir ou, mousalman bizin pa aprann. A tel pwin Ala Hazrat ti dir. Zordi ou dir mwa mo pou lir de trwa liv Angle, kouma dir Ala Hazrat pou dir mwa donn fatwa, Ala Hazrat pou dir mwa vinn fer kozri. Alor, letan kestion inn vinn koumsa devan Ala Hazrat, Ala Hazrat so repons pou kestion la, کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے میں کہ اس زمانے میں بہت لوگ اس قسم کے ہیں کہ تفسیر و حدیث بے خواندہ و بے اجازت اساتذہ برسر بازار و مسجد بطور وعظ و نصائح کے بیان کرتے ہیں، حالانکہ معنی و مطلب میں کچھ مس نہیں۔ Zot pe sit ayat Koran, hadis, zot pa mem konpran, zot napa mem kapav tradwir enn ayat oubien enn hadis. Ay, فقط اردو کتابیں دیکھ کر کہتے ہیں۔ Zot pe lir enn de bann liv Ourdou, zot pe nek dir, ان کا کہنا اور بیان کرنا ان لوگوں کے لیے شرعاً جائز ہے یا نہیں؟ Dapre shariat, eski li jaiz oubien non? Ala Hazrat so repons, الجواب، حرام ہے۔ Ala Hazrat so repons la, حرام ہے۔ Ala Hazrat so repons la, حرام ہے۔ Alor li dir, حرام ہے، اور ایسا وعظ سننا بھی حرام۔ Pa zis fer sa kalite waz la haram. Enn dimoun al ekout sa kalite waz la osi haram. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam فرماتے ہیں, e li'nn sit hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, Yasin Bartan fer koumadir li pa konn sa la. Mo pe dir Yasin Bartan, si vreman to kapav, alor vini refit seki Ala Hazrat inn done, dir ki seki Ala Hazrat inn dir la, la, li pa pe aplik lor mwa, Yasin Bartan, preser, Diwana Ghaus Pak, lapousier anba lipie Ghaus Pak, be li pa pe aplike lor mwa sa. Nek vinn dir sa. Nek vinn dir sa. Alor, kan ou dir li sa, zot amenn bann argiman ki napa fer pwa ou reponn, alor ki zot dir, be Kari Mansour munafik. Kari Mansour munafik. Mwa, mo dir, alhamdulillah, mo fier, mo fier, mo atas mwa a Ala Hazrat, mo fier. E get ki Ala Hazrat, kouma li'nn fini reponn sa boukou bann ane avan. Koumsi Ala Hazrat, Allah Rabbul Alamin inn fer li kone alavans ki pou ena enn zamana dan enn pei kouma Moris, pou ena enn jahil kouma Yasin Bartan ki pou vinn dir sa bann koze la. Alor Ala Hazrat, get ki li dir ladan. ہمارے زمانے میں بے علم لوگ وعظ کرتے ہیں اور لوگوں سے بیعت لیتے ہیں، یہ لوگ اپنی بے علمی کا عیب چھپانے کے لیے۔ Jahil Yasin Bartan pou kasiet so jehalat. Ala Hazrat dir, علماء کی تنقیص کرتے ہیں، zot insilte, zot imilie bann ulama, ان کو منافق اور بے عمل کہتے ہیں۔ Mwa, mo dir, seki Bartan inn dir Kali Mansour munafik, alor mo dir, ala, Ala Hazrat inn donn twa so repons. Twa, Yasin Bartan, si vreman to kapav, alor refit sa enn kou. Kisannla ki ena labitid tret bann alim, kan alim dir li enn masla, de munafik? Se sa bann jahil la. Bann jahil soufi. E mem rol Yasin Bartan inn amene la. Alor li dir, اور سادہ لوح عوام علماء کو چھوڑ کر بے علم واعظین اور بے علم مرشدین کے حلقہ ارادت میں کثرت سے شامل ہو رہے ہیں۔ Piblik la ki li fer la li, li kit Ala Hazrat, get so vizion la. Li dir ou, سادہ لوح عوام, sa piblik ki pena sifizaman konesans la, ki li fer, li kit bann ulama ki ena ilm, li al galoup deryer bann be ilm, bann orater, bann ki fer waz ki pena ilm, e be ilm murshid, zot al rod bann murshid, bann pir ki pena ilm, zot rant dan sa serk la. ہم اس جہالت اور تعصب سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں۔ Ala Hazrat dir, mwa, mo demann proteksion avek Allah kont sa kalite jehalat la. Sa Ala Hazrat so lansegnman, Yasin Bartan, ala li la Ala Hazrat so lansegnman. E si ou kontigne, ena boukou kiksoz ki Allama Ghulam Rasoul Saidi inn site, e mem bann lezot ulama ladan osi inn site, e bann lezot ulama ladan osi inn site, enn deryer lot, li'nn montre ki sa bann dimoun ki vreman zot dign pou kapav fer kozri, fer waz.